Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja hóbor loi házir ói giyé. Hás gorí hóbor ibár mazé bái Pakistan ar Afganistan babote beci hótara hóbor ókkol asé, kiyólla hoilé tará duní dece ehón abar beca beci hámla goijjé dé report or mazé lok fa giyé. Onora ziyán sóbi dekór, yiánor mazé sóiyi Afganistanor torfóttu Pakistanor border elaka mazé ze zaga mazé hámla ókkol goijjé direct, onora só fura border Afganistan loi Pakistan zettú lamba border bone de asé, lattat lagaiya asé border, fura border or mazé Afganistanor torfóttu endilla hámla goijjé dé yián dehá za. Kintu Pakistanor torfóttu beca beci hámla ókkol goijjé Afganistanor uore. Toi hámla goillé endilla duní decóttu luksan óiye, honó decór faida óiye dé endilla nái. Toi report mutabek endilla beca beci endilla Afgan Taliban ó mara giyé ar Afganistanor military ókkol ó mara giyé. Yar baade tará duní decóttu zun manúic ókkol mara giyé. Toi hálot endilla buzá za dé tará jong ibá óite fare, lamba gorí fare, óite fare bon gorí fare. Toi hálot endilla óile hodún mara giyé ar hodún gáil óiye report mutabek inore hoiyum. Hás gorí óile agottú uggwá onora video só, video ibár mazé bái zin ki asé Afganistanor Taliban asé, ítarar torfóttu direct drone loiyóre Pakistanor ze military base asé, ér uore direct thíkiyóre hátiyar fela dé onora só. Toi endilla gorí Afganistan yiántu buzá za dé Taliban sorkar zun asé, uno beca beci mozbut óiye dé yián buzá za. Kiyólla hoilé endilla hátiyar ókkol tará direct endilla ki gorí felaiyé, toiyari gorí felaiyé. Toi ar beca beci hátiyar ókkol zin estemal gorí, endilla Amerikar hátiyar zin onora hoilam dé, ar ekkán air base eri giyé dé Donald Trump e maijjil dé hátiyar ókkol. Ei base inor mazé, base iyanor mazé hátiyar ókkol zin accíl, inore yó estemal gorér dé endilla dehá giyé gari gura ókkol. Toi beca beci advance óiye Taliban. Toi bái, eniya Pakistanor torfóttu hodún mara giyé ar Afganistanor torfóttu hodún mara giyé report mutabek tará dawa goijjé dé, e mutabek sai. Onora só Pakistanor torfóttu officially tará nizore nize accept goijjé dé 23 zon endilla mara giyé, engori accept goijjé soldier. 23 zon in onora añí muúntu aiyér video uggwá zibá banaiyí raitta tuli dé asé, ibár mazé onora añí hoiyí. Onora noile zai sai fariba, beci lamba no, 4-5 minit video ibár mazé Hamasor torfóttu hostage eri no didin babote hoiyí. Eri añí hoiyí 23 zon buli. Pakistanor torfóttu saiya, iya officially mainné dé hozon, 23 zon. Ítara Pakistanor ze military ókkol asé, soldier asé, mara giyé hoiyóre accept goijjé tará. Yar baade tará torfóttu arekkán dawa goijjé dé Talibanor 200 foijjonto Talibanor fighter ókkol añára mari felaiyí, engori Pakistanor torfóttu hoiyé. Ítarattú 23 zon moijjé hoiyóre hoiyé, Taliban endilla 200 loi Talibanor ze fighter ókkol asé, ítarare mari, maijjé en hoiyóre Pakistanor torfóttu dawa goijjé. Toi endilla óile yá to Pakistanor yián no fúni, Afganistanor torfóttu ki hoiyé dé yián fúni. Toi endilla bái report mutabek Afganistanor torfóttu ki dawa goijjé yián sai. Afganistanor torfóttu hoiyé dé añára Pakistanor 58 zon foijjonto Pakistanor military mari felaiyí en hoiyóre Afganistanor torfóttu dawa goijjé, kintu Afganistane hozon mani loiyé, 23 zon mani loiyé dé. Endilla Talibane hoó dé 58 zon maijjé en hoiyóre hoiyé. Yar baade hoiyé dé aró mane 30 zon foijjonto gáil óiye en hoiyóre hoiyé. Yar baade aró hoiyé dé 25 cán loi check post añára kobza goijjí en hoiyóre hoiyé. 25 cán añí onorare binna raittar report zibá accíl, ibá mane onorare hoiyé check post ókkol kobza goijjé dé asé. Pakistanor torfóttu in wapes lodin lai asé, onorare direct video dahí fula zibá 4 minit banaiyí ibár mazé. Kintu Taliban yián accept no goré, añárattú hozon mara giyé, hozon kene yián no hoó, kintu Pakistanor torfóttu 58 zon maijjé en hoiyé, Pakistane 23 zon accept goijjé. Yar baade 25 cán loi dé Pakistan, zibá Taliban sorkar asé, Taliban ókkol asé, tará Pakistanor ekkulo zin border check post asé, zera tará ítara in check post 25 cán loi dé kobza goijjé hoiyóre dawa goijjé, 30 zon loi dé gáil goijjé hoiyóre, ar 58 zon mari felaiyé hoiyóre Talibanor torfóttu hoiyé. Kintu Pakistane ki hoiyé, añárattú 23 zon moijjé, 200 loi dé Talibanore añára maijjí en hoiyóre Pakistanor torfóttu dawa goijjé. Toi bái, onorare yá Gazar babote ze zoruri hóbor ókkol asé, inore hoiyum bái, hás gorí foila cúruttu onorare hodin kúci lage endilla sóbi dahím, onora sóiya bái. Hodin hodin endilla zin hána fina ókkol asé, gari loi fari, zen gorí fari, gorí beca beci endilla hána ókkol Gazar manúic ókkole dekér ar lok hoiyé, zin zira Gazar manúic ókkol beca beci kúci óiye, kiyólla hoilé ze manúic aijja búkor zoriya bái, aijja 400 loti manúic mara giyé dé bái, ar hodin zun manúic ókkol asé, uno hondilla búk loiyóre endilla ki goré só, onora búk loi solé só. Te endilla manúic ókkole zin endilla hána fai hoilé, karon bout video ma dahá giyé dé Gazar manúic ókkole garittú lamaibolla dó time no dé, garit uçí baade loi félai dé hána. Onora zin dekó hána garit tará uiththé goi dé hána dekí baade. Te bái endilla hána loi duk fai dé manúic ókkol, Gazar manúic ókkol hána loi dekér, añáttu beca beci kúci lagé bái, endi endi hána ókkol goillé. Te bái beca beci kúcir hotá. Ar Israel tura mura hámla gorí dóile onora inore hámla dó hísabe no dóriyo, kiyólla hoilé beca beci hámla goijjé time hísabe, in tura tura hámla buzó né bái, kiyólla illa report mutabek aijja deal goijjé, deal mutabek Israel tura hámla no goríbar bilkul mana. Zin alok alok hodin zaga asé, 58%, onora hoilam de yar age, e 58% zaga zin asé, inor bútore hámla goille faribo de, ar baade Israel tura hámla goríbar bilkul ejazot nai. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr zoruri hóbor, hás gorí Netanyahu torfóttu dhómki diyé, keén hoiyóre hoilé, añára ziín dhimán ókkol asé, íin zodi Hamase fura nogoródde óile añára zongore abar cúru gorí fari, íin hoiyóre bái Netanyahu torfóttu dhómki diyé. Te Netanyahur dhimán ki? Netanyahur dhimán bái beci hótora dhimán. Tar dhimán óilde Hamasottu hátiyar félai dibálla foribó, Hamasottu Gazattu neeli zagói foribó, íin hoiyóre hoiyé bái. Kintu Hamas torfóttu hoiyé dé añára hátiyar félai di félaiyum, kintu Israel ttu fura fur ki gora foribó, endilla Gazattu neeli zagói foribó. Ar Hamas torfóttu aró hoiyé dé añára Israelolla bóli sármottún bilkúl hótora nogoijjum, mani añára Israelor uore hámla bilkúl nogoijjum, ínor babote añára mocora ókkol gorír. Ar añára fura fur hátiyar félai diya hoó dé añára nofaijjum, kiyólla hoilé añára zanolla hótora ói zaibói. Te yián hoiyóre hoiyé, yá bade ar Hamas torfóttu hoiyé dé Gazar muúmikká zaiyóre añára nosolaiyum. Hamase nosolaibó, zibá Folostinor giya PA asé, Folostin Authority asé, Muhammad Abbas, ibá sorkare solaibó, zendilla West Bank ot solai, endilla sorkare ibá solaibó. Íin hoiyóre bái Hamas torfóttu hoiyé, kintu Hamas torfóttu fura fur hátiyar félai diya hoódde, hátiyar félai dibálla bóli zibá hotá hoódde asé, ibáre accept goríbolla Hamas razi nái, ar Hamas torfóttu dibálla bóli añára nizolla hótora dito fari, íin hoiyóre hoiyé. Tobe arekkán beci sobse dhoóñr ar zoruri hóbor, hás gorí bái Donald Trump aijja óite fare, hailla óite fare, tuáñra aiyé goi. Onora hóbor ibá sodde thaimor mazé endilla aibó, Israelot aibó, yá bade Ijiptot zaibó. Ijiptot zaiyóre Korean loi decóre invade goijjé. Ér bútore Iranore invade goijjé bái, onora sóri mazé Iranore hoiyé dé mani muúmikká Gazar babote ki gora foribó, Gazar keén gora foribó, ínor babote mocora goríbolla bóli hoiyóre biccán decóre dhahaiyé. Ar endilla háli biccán dec ínor mazé Israelore no dhaha. Israelore mani Ijiptor mazé no dhaha, kiyólla no dhaha, yián to añára hoi no faijjum. Te no dhaha, yá bade muúntu neeli aiyé fare, kiyólla no dhaha. Te ziín biccán dec ókkol asé, ínore invade goijjé Donald Trump e, Ijiptot boiyóre Gazar babote ki goríbolla bóli mocora gorí, muúmikká Gazare ki gora za, hone solaibó, keén goríbo, keén gorí bana za, hon hon thiañ foicá ókkol dibo Gazare banaibálla bóli hoiyóre, ínor babote fura fur mocora goríbolla bóli hoiyóre, yá bade añí onora report sín asé, ar asól hotá óilde, endilla ki hoiyó, Iranoré yó e giyé ibár mazé ki goijjé, dhahaiyé. Te bái, onora añí arekkán hotá hoi félai diyum, mazé asó hostage ókkol eri diyé dilla, honó report muúntu samne no aiyé, Hamas torfóttu hoiyé dé añára 120 zon ziín ziyat asé, bekkún fúañti eri di félaiyum, íin hoiyóre hoiyé, kintu asó foijjonto eri no de, eri no de kiyólla hoilé, onora hoilé, ande hoilé agor reportor mazé Israelor uore, Israel ziín manúic ókkol asé, íin súrai félai bade abar hámla goríbo, yián beca beci report ókkolor mazé lok fa zar, ótolla bóli Hamas torfóttu asó eri no de. Kintu onora sóbi ziyán asé, yián mazé soiya, uggwá Folostini fua Israelor torfóttu eri di félaiyé, ibáre bóle bái, onora dekó dé hoicca fua, na, tura to dola soba dunúa uggwá bái aite. Endilla hoicca fua ítare Israelor ziyólor mazé sirif 2 bosór 3 mac, mani 27 mac foijjonto Israelor ziyólor mazé raikkíl. E 27 macor bútore onora só hondilla fua, ora hoto hondilla óigiyoi sói bái. Yá hondilla zulum goré dé añáttu ar onora explain gora no foribó, ere hondilla gorí goijjé fán lage, hána fina ar zulum hondilla goijjé hone hobo. 27 macor bútore, sirif 2 bosór 3 macor bútore endilla hoicca tottoza, buijjó né, endilla duála fua, ora hoto soba hondilla óigiyoi, endilla zulum ókkol goré. Te bái, Israelor torfóttu Gazar maincóre hondilla gorí zulum goijjé dé yián bái, onora sirif ekkán sóbi yián saiyóre buzí faribá, zulum to gorér, onora só. Uggwá ektal manúic, onora sair fañs zon manúic, ín sóbi yián yá bair óiye dé bái. E sair fañs zon manúic só, ér bútore uggwá manúic zibá sel mari diya asé, íba duniyan theng nai bái, duniyan theng nai. Israel hámla zoriya duniyan theng yar age hári féla foijjé. Endilla maincóre kessú sára Israel military ókkolor torfóttu, IDF ókkolor torfóttu bola zuriyóre, añçaiyóre hoçé loigiyé dé faren bái, Israelor ziyólot mazé loigiyé dé. Hondilla gorí bola zuri dunú theng yar age, óde Israel hámla zoriya ki gora foijjé, hári féla foijjé. Endilla manúic ókkolor bái onora só, hondilla zulum ókkol goijjé, hondilla insaniyotor hélaf ham ókkol goijjé. Iín óilde criminal no né ki? Iín ki ek decór soldier ar decór public maincóre endilla zulum gorí fare né? Iín ki military Hamas né? Hamas to bóle duniyai hoitó hondilla Hamas. Endilla public ókkolore hondilla gorí zulum goijjé onora só. Diyan theng nai dé manúicore bola zuri añça bái diya, théli théli gorí. Endilla zulum ókkol goijjé Folostin manúic ókkol. Ar ziyólot mazé hondilla zulum goré to onora yar age hoi félaiyi. Te bái, onora yá Iranor babote ekkán beci sobse dhoóñr hóbor onora yá mó hoi félai. Te bái, hás gorí óre Israele óttai félaiye, Israele óttai félaiye dé Iran loiyóre ham no solibó dé yián. Iran loiyóre ehón zong goríbar cúruttún, zong goríbar, mane zong goríbar nam dile motor Israelor torfóttu monot fore dé honnúa uba. Ze 12 din na go lorai soille, íbar mazé ze hál goijjé Israelor rajdánor ze hál goijjé, í monot fori zagói. Netanyahu to yá bade hoó de hondilla hoilé, Iran loi ar ham no óibo. Hás gorí sobse ekkán dhoóñr report onora dekó, ziyán dekó, yián mazé hoó de Netanyahu hoó de, añára zong to kintu cúru gorí faijjum de, kintu añára zong lamba thaim foijjonto rakí no faijjum, ziti no faijjum. En hoiyóre hoiyé, yá bade ekkán sobse dhoóñr hóbor bái ene. Kiyólla hoilé, hás gorí Russia zibá president Vladimir Putin asé, íba loi Iran loi beca beci, Russia loi Iran loi beca beci dusti. Ei seifa Netanyahu torfóttu to hono Direct hono haré call gorí no fare, Supreme Leader ore call gorí no fare Iran. To haré call maijjé, Russiar president ore call mari hoódde endilla endilla. Ken? Russiar president ore hoódde Iran loi añára jong no sai. Iran loi bóle jong no sai, har loi saá de, Hamas loi, u norom norom zin asé, mani Lebanon loi, Syriat hamla goribo, Lebanon hamla goribo, West Bank hamla goribo, Gaza hamla goribo, ére jong saá de. Iran loi no saá, kiyólla Iran loi saibo? Iran ottu ze hál goijjé monot foijjé de. To ótolla bóli onora só, asól hotá óilde Israel hano beci mozbut de no. Israel beci mozbut de no. Israel intelligence ibá asé ekka beci mozbut. Ar háli Israel or sáñte fura Europe de ar America, zedún Europe dec ókkol asé, bekkúne Israel or sáñt de bái. Ótolla Israel mozbut de. Israel nize nize mozbut no, Iran loi 10 minit tíai no faribo. Zin Western country ókkol ar America asé, tará nuaito hosá 10 minit zodi Iran loi tíai faijjé dile, cendal loi fiçai háiyum Israel or. Bilkul no faribo, guarantee di faijjum. Iran loi 10 minit tíai no, Iran loi nizor bol loi kela de, honikka to modot no mage. Iran or uggwá missile foille ói zaibo hona, fura duniyaittú modot maga cúru gori félaibo Israel. Te ben, eén sobse dhoóñr hotá óilde Israel nize bazi, zemon uggwá decor Prime Minister, Israel Prime Minister nize bazi zodi call gori zodi haré hoódde óile, Russiar president ore hoódde añára jong no sai, Israel, Iran loi jong no sai, eén hoiyóre hoódde óile, eén sobse beci ekkán dhoóñr Iranor zit. Iranor ekkán sobse dhoóñr kamiyabi bái, nize bazi hoódde añára jong no sai hoiyóre hoódde. Sobse dhoóñr kamiyabi Iranor. Buijjón bái, ze Israel beci gal maitto, ei Israel hoódde jong no sai, kintu jong goillé fare, óito fare, uttú tel dholer, Iran ekká nizam maribálla, óito fare jong goillé fare, yián mane hono Iranor beci, kintu ekkuare Irane hoi félaiye, Iranor foreign minister zibá asé, ibá hoódde añára Israelor biccác bilkul no gorí, añára furafuri toiyar así, ze hono time ot añára zodi ki goijjé de, bec kom añárar help goijjé de, añára yiánor juab hámaka di zaiyum. Eén hoiyóre bái Iran ottú félai foila uggwá dúka diyóre hamla goijjé de Donald Trump ar Iran tene hoiyé hotá hoór fang fang gorí zibá hamla goijjé 12 dinna war or mazé. Ibá óilde hotá hoór mazé hamla gorí félai de. Iran olla bóli yián dhoóñr duk óiye, duk ónor zoriya Iran hoto to commander ókkol ar scientist ókkol 20-25 zon mara giyé bái, beci top commander ar top scientist ókkol. Te Iran yián ottú félai bái. Iran hoódde itte houk yián houk, kintu añára Israel ore bilkul biccác no goijjum, ar America ore biccác no goijjum. Añára hár time or mazé toiyar así, añárar help kessú óile añára yiánor juab dibálla bóli Iran ottú saf saf hoi félai. Te bái, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onora buzi faijjó bóli acá gorí, onora video gán share goriba, channel subscribe gori support gori zaiba, beci beci comment ot hoiba, assalamu alaikum.